Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Geçen videomuzda Şenge u Penge'yi okumuştuk, Türkçe okumuştuk. Bu videomuzda tercüme edecektik. Buradan başlayacaktık. Kaçıncı ünitedeydik? İkinci ünite, ünite adı Ez û malbata xwe, ben ve ailem. Şenge u Penge, bu oğlakların isimleri. Birinin adı Şenge, öbürünki Penge. Hebu tünebu, bir varmış bir yokmuş. Bizinek û du karikên wê hebûn. Bir keçi ve iki tane de oğlağı varmış. Rojekî bizin ji karikên xwe re dibêje. Bir gün keçi oğlaklarına diyor ki Ez dê herim derve biçêrim. Ben dışarıya gidiyorum, otlayacağım. Bila şîr têkeve guhanên min, göğsüme süt girsin û hûn jî karibin têr guhanên min bimijin. Siz de beni doyunca emin. Lê heta ku ez werim derî ji kesî re wenekin ben gelene kadar kimseye kapıyı açmayın. Dema ku ez wegerim ez dê ji we re wê stranê bibêjim. Ben döndüğümde size şu şarkıyı söyleyeceğim. Şengamın pengamın, şenge, şengam, şengem, pengem, yani oğlaklarım. Diya ve çüye zozanan, anneniz yaylaya gitmiş. Harune pelen kızvanan, kızvan dediği menengiç ağacı diyebiliriz. Menengiç yapraklarını yiyor. Şirketiye guhanen, guhanan, süt göğsüne doluyor. Zukun leskin verindanan, çabuk olun, gelin, onu indirin, yani sütü için emin anlamında. Piştî ku min ev stran ji we re got, wê demê hûn dê werî derî wekin baş e. Bu şarkıyı söyledikten sonra kapıyı açın. Tamam mı? İyi mi? Baş e dayı. Tamam anne. Û bizin diçe keçi gider. Gurekî ji bi dizî guhdarî wan dikir. Bir kurt da gizlice onları dinliyordu. Gur tê û li derî dixe. Kurt geliyor ve kapıya vuruyor. Şenge û penge dibêjin. Şenge ve penge diyor ki, ew kî ye? O kim? Gur dibêje. Kurt diyor ki, ezim ez diyavene, diyaveme. Benim ben annenizim. Na, tu ne diyameyi? Hayır sen annemiz değilsin. Denge diyame ne vihaye? Annemizin sesi böyle değil. Juxe tu strane diyame nizani. Zaten sen annemizin şarkısını da bilmezsin. Rojadin gur baş guhdariya wan dike. Diğer gün kurt onları güzelce dinliyor. Piştê ku bizin diçe çêreyê gur tê li derî dixe. Keçi otlamaya gittikten sonra kurt bu sefer yine gelip kapıyı vuruyor. Şenge û penge ew kî ye? Şenge û penge o kimdir? Gur dengê xwe zirav dike û dest bi stranê dike. Kurt sesini inceltiyor ve şarkıya başlıyor. Şengamın pengamın diya ve çüye zozanan, xwarine pelên kızvanan, şirketiye guhanan, zûkin leskin werin danan. Bunun anlamını söylemiştik. Şenge û penge baver dikin ku ev diya wan e. Şenge ve penge onların söyleyen kişinin annesi olduğunu inanıyor. Derî ve dikin ku wey ew çi ye? Kapıyı açıyorlar ki aa o nedir? Ev gure, o kurt. Gur wan dibe û diçe. Kurt bunları alıyor ve götürüyor. Dibe ev var, akşam olur. Bizin ji çêreyê tê malê ku çi bibîne? Keçi otlamaktan geliyor ki ne görsün. Mala wê giş tevli hebûye û şenge û pengê jî xuya nakin. Evi darmadan olmuş ve şenge ve penge de görünmüyor ortalıkta. Bizin digirî û dibêje. Keçi ağlıyor ve diyor ki şengamın pengamın hunlikune, şengem pengem neredesiniz? Lê tu deng ji derekî nayê, hiçbir yerden ses gelmiyor. Bizin difikire û dibêje. Keçi düşünüyor ve söylüyor. Hebe nebe ev karê gure. Olsa olsa bu kurdun işidir. Bizin yekser diçe ser xaniyê gur û teperepe dike. Keçi kurtun evinin tepesine gidiyor ve ses çıkartıyor. Gur dibêje. Kurt diyor ki ev kî ye li ser xaniyê min teperepe dike? O kim yukarıdaki benim evimin üstünde ses çıkartıyor? Fırak û kevçiyê min tije toz dike. Bütün bulaşığımı, kaşıklarımı toz duman içinde bırakıyor. Jina min hevir dike. Karım da hamur yoğuruyor. Bizin dibêje. Keçi der ki ezim ez biznaz yerin. Benim ben altın keçi. Ke bir ye şengamın. Kim götürmüş benim şengemi? Ke bir ye pengamın. Kim götürmüş benim pengemi? Vere kalu cengamın. Gel bana sözle savaşa. Gur dibêje kurt der ki min biriya şengate. Ben götürdüm şenganı. Min biriya pengate. Ben götürdüm penganı. Ez têm kalu cengate, cengate. Ben geliyorum seninle söz savaşına. Guru bizin li rasta mala gur dest bi şêr dikin. Kurt ve keçi kurdun evinde savaşa başlıyorlar. Êrîşê hev dikin. Êrîş birbirlerine saldırıyorlar. Bizin bi ser dikeve. Yani keçi kazanıyor. Davî bizin diçe Şenge û Penge ji destê gur rizgar dike. Sonra da keçi Şenge ve Pengesini kurdun elinden kurtarıyor. Şenge û Penge diçin hembêza diya xwe. Şenge ve Penge annelerinin kucaklarına gidiyorlar. Bizin wan maçî dike û bi hev re diçin mala xwe. Keçi onları öpüyor ve beraberce evlerine gidiyorlar. Çîroka min çû diyaran. Rehmet li dê û bavê guhdaran. Hikayem gitti uzaklara. Rahmet olsun dinleyenlerin anne babalarına. Evet, neçira peyvan yani kelime avı. Karık, karık neymiş? Keçinin yavrusu yani oğlak. Bizim neymiş? Keçi. Kızvan, menengiç. Çêre, otlak. Çalakiya çar, dördüncü etkinlik. Li weneyên çîrokê binêrin kîjanê rojê ye, kîjanê şevê ye li binê wan binivîsin. Resimlere bakın diyor. Hangisi gündüz, hangisi akşam altına yazın. Tabii ki roj yani gündüz, rojê bu. Tabii ki şevê de yani gece olan da bu. Çalakiya pênc, beşinci etkinlik. Li gor çîroka jorîn bersiva pirsên jêrîn bidin. Yukarıdaki hikayeye göre aşağıdaki soruları cevaplandırın. Yek, 1. Şenge û Penge cara pêşî çima derî li gur venekirin bibêjin. Şenge ve Penge ilk seferinde neden kurda kapıyı açmamışlar söyleyin. Çima venekirin Şenge û Penge zanibûn ku ewa ne diya wan e. Ewa yekî xerîb e. Niye açmadılar? Çünkü biliyorlardı ki o kapıyı çalanlar annesi değil yabancı kişiler. Du, 2. Şenge û Penge cara duyem çima derî li gur vekirin bibêjin. Şenge ve Penge ikinci sefer niye kurda kapıyı açtılar söyleyin. Şenge û Penge dengê strana diya xwe bîst ji bo wê jî derî vekirin. Neden açtılar? Çünkü Şenge ve Penge annelerinin şarkılarını duydular. O yüzden açtılar. S. Kî Şenge û Penge direvîne bibêjin. 3. Şenge ve Penge'yi kim kaçırıyor söyleyin. Şenge û Penge gur direvîne. Yani Şenge ve Penge'yi kurt kaçırıyor. Devam edelim. 5'e 6, 6. bölüm Xweçepirs yani bulmaca. Burada cevapları ben yazmıştım. Yine de okuyalım beraber. Yek. Burada uzun boylu biri var. Yani bejin drej. 2. Bunu anlamını bulamadım. Bulanlar yoruma yazabilirler arkadaşlar. 3 yani S. Kim bu? İşçi yani karker. Bakın burada yazıyor. Karker. 4. Bu arkadaş ne? Bejin kın. Bu bakın bu uzun boylu bu kısa boylu. Yani bejin kın. Bizim taraflarda bejin kın derler. Daha çok kullanılan ise bejin kurt. Kurt da kısa anlamına geliyor. 5'ten devam edelim. 5 neymiş bu? Doktor. Doktor neydi? Bijişk. Bakın buraya yazmışım. Bijişk. 6. Bu ne? Keçi. Keçi neydi? Bizin. Bakın burada bizin. 7. Bu nedir? Bir bina. Bina neydi? Avahi. Avahi bina. Evet 8'e bakalım. 2 tane kız var. Yani kızlar. Geçikan. Evet. 9'a bakalım. 9'da bir aile var. Aile neydi? Malbat. Ona bakalım. Onda ne var? Bir ev var. Ev neydi? Hane. Hane. Evet şu 2'yi bulamadım. Bulan arkadaşlar yoruma yazabilirler. Devam edelim. 5'e heft nirxandın. 7. bölüm değerlendirme. Değerlendirelim bakalım. Biraz videomuz uzun olacak ama değerlendirmeyi de yapıp bitirelim. A. Li gor bersivên jêrîn pirsan çêbikin. Aşağıdaki cevaplara göre sorular yapın. Ez başım spas dikim. Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Bunun olması için ne olması lazım? Tu çavayı ya da tu çavani. Nasılsın? İkinci soruya geçelim. Ez ji Mûşê me. Ben Muşluyum. Bunun olması için cevabın ne sormak lazım? Tu ji kî ya da tu ji ku derê. 3. Navê min Berivan e. Benim adım Berivan. Bunun cevabının olması için ne sorulması lazım? Navê te çi ye? 4. Ez yazdeh salî me. Ben 11 yaşındayım. Bunun için ne sorabiliriz? Tu çend salî ye? Devam edelim. Ez mamoste me. Ben öğretmenim. Bunun için ne sorabiliriz? Tu çi karî dikî? Yani ne iş yapıyorsun? Ya da pîşeyê te çi ye? Pîşe neydi? Meslek. Mesleğin nedir? Li hemberê hevokên jêrîn nîşaneya re, rast, an, çeyê, çeft, daynin. Aşağıdaki cümlelerin karşısına doğrularsa rast, doğru, yanlışlarsa çeft, çe yazın. Cotkar bi tenduristiya mirovan mijûl dibe. Tenduristî, sağlık, mijûl dibe yani uğraşıyor. Yani çiftçi insanların sağlıklarıyla uğraşıyor. Tabii ki hayır. O yüzden çift yanlış. Endezyar yani mühendis. Avahiyan yani binalar saz dike kuruyor. Doğru. Rast. Binalar kuruyor mühendis. Karmend, karên fermî dimeşînin. Karmend neydi? Memur. Fermi yani resmi. Karên fermî dimeşînin. Evet, memurlar resmi görevler yürütüyorlar. Doğru. Karker ji bo debara xwe dixebitin. Debar neydi? Geçim, rızık. Karker işçi. İşçiler geçimleri için çalışıyorlar. Rast e yani doğru. Nanpêj, nan ekmek, pêj ne diyebiliriz? Yakmak. Nanpêj yani ekmek pişiren kişi anlamında olabilir. Nanpêj meyve difiroşe. Fırıncı daha doğrusu. Ekmek pişiren kişi. Meyve mi satıyor? Çewt, yanlış, hayır. Meyve satmaz. Ne yapar? Ekmek pişirir. Valahiyên jêrîn li gor xwe dagirin. Aşağıdaki boşlukları kendinize göre doldurun. Navê min Ahmed e. Benim adım Ahmet. Çavê min kesk e. Gözlerim yeşil. Ez 15 salî me. Ben 15 yaşındayım. Porê min reş e. Saçlarım siyah. Ez di pola, pol neydi? Sınıf. Ez di pola pencan de me. Ben 5. sınıftayım. Devam edelim. Di pirsên jêrîn de vebjêrka rast nîşan bikin. Vebjêrk neydi? Seçenek. Aşağıdaki sorulara doğru cevapları işaretleyin. 1. Yani yek. Ji komika ku ji dê û bav û zarokan pêk tê re çi tê gotin? Kom yani küme diyebiliriz. Anne, baba ve çocuktan oluşan kümeye ne deriz? Heval, arkadaş değil. Ciran, komşu değil. Malbat, aile. Evet, malbat. Civak ne? Civak da toplum. Devam edelim. Pênasa kîjan peyvê çewt e? Pênas yani tanım. Hangi kelimenin tanımı yanlıştır? Bakalım. Hal, hal ne? Dayı. Birayê diya me ye. Annemizin erkek kardeşi. Doğru. Met, hala. Xuşka bavê me ye. Yani babamızın kız kardeşi. Doğru, hala. Ap, yani amca. Birayê bavê me ye. Babamızın erkek kardeşi. Doğru. Dapîr, bavê diya me ye. Dapîr neydi? Nene. Bavê diya me ye. Yani annemizin babası mı? Hayır. Annemizin annesi olabilir. Yani bu çewt yanlış. Xuşka bavê min dibe çiyê min? Xuşk neydi? Xuşk xaying, kız kardeş. Babamın kız kardeşi neyim olur? Halam olur. Yani met. Yek heye, bir var. Ji zarokên dê û bavê te ye, bir var. Senin anne babanın çocuğu. Lê ne xuşk û birayê te ye ama senin kız kardeşin de erkek kardeşin değildir. Ew kî ye? O kimdir? Xalê min e, dayın mı? Apê min e, amcam mı? Biraziyê min e, yeğenin mi? Ez im. Yoksa kendin mi? Düşün bakalım. Derbarê hevaltiyê de kîjan vebjêrk neyînî ye? Neyînî olumsuz demek. Vebjêrk seçenek demek. Derbar hakkında demek. Derbarê hevaltiyê de kîjan vebjêrk neyînî ye? Yani arkadaşlık hakkında hangisi olumsuz? Hezkirin, sevmek. Piştgirî, dayanışma ya da birbirinin arkasını tutmak, belini tutmak. Xapandin, aldatmak. Parvekirin, paylaşmak. Tabii ki xapandin yani aldatmak. Avahiyan, avahi neydi? Bina. Saz dike yani kuruyor, bina kuruyor. Û derdorê xweşik dike ve etrafı güzelleştiriyor. Li jor behsa kîjan pîşeyê tê kirin? Pîşe neydi? Meslek. Hangi meslekten bahsediliyor? Bijîşkî, doktorluktan mı? Karkerî, işçilikten mi? Endezyarî, mühendislikten mi? Meyvefiroşî, manavlıktan mı? Tabii ki mühendislikten. Evet, burada bitirelim arkadaşlar. Bu video birazcık uzun oldu. Bir sonraki videoda 3. üniteden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.